Koj puas xav paub hais tias peb mus tuam tshais thij tau rau xya lub hli no, peb siv nyiaj tas ntau npaum li cas? Thiab koj puas xav paub hais tias kev khwv nyiaj ntawm peb nws ho los li cas thiab peb ho khwv tau ntau npaum li cas? Yog koj yog ib tug xav paub ces saib daim video no, rau qhov hnub no kuv yuav los qhia koj hais tias, kuv yuav los qhia txhua tsav txhua yam rau koj xwb mas, hais hnub no yog kuv yuav los qhia txhua tsav txhua yam rau koj na, ces peb mus saib ua ke hais tias los mus li cas. Tab sis ua ntej uas kuv yuav los mus tham hais tias peb khwv tau nyiaj npaum cas, peb siv nyiaj tas npaum li cas, kuv xav los tham me me txog hais tias yog vim li cas peb thiaj li pib tuam tshais thij. Peb xav pem ib qho heem npas nas cais rau cov me nyuam Hmoob hais tias tsis yog neeg txawv teb chaws xwb thiaj ua tau yom, tsis yog lwm haiv neeg xwb thiaj ua tau, peb cov me nyuam Hmoob los peb kuj txawj, peb kuj ua tau, peb kuj muaj peev xwm yuav mus nrog luag tej ncig ntiaj teb tau ib yam na yom. Qhov peb pib tuam tshais thij no yog vim yog hais tias peb pom hais tias muaj neeg txawv teb chaws coob coob tus uas tau tuaj mus tuam tshais thij mus los lawm, tab sis peb cov me nyuam Hmoob tsis tau muaj leej twg mus ua li ntawd li. Ces nws thiaj yog ib qho uas peb xav hais tias peb me nyuam Hmoob los peb kuj ua tau li luag tej thiab no ces peb thiaj li yog thawj thawj pab peb xav mus kom deb no na. Peb lub phem thaum thib ib kiag no ces yog peb xav hais tias peb yuav mus thaj tsam li ntawm 5 xyoos na, 5 xyoos thiab peb yuav mus ncig lub ntiaj teb no ib lwm thoob plaws rov qab los. Tab sis thaum mus kiag tiag tiag lawm, nws kuj tsis yooj yim li qhov peb xav. Thaum mus kiag tiag tiag lawm peb mus tau muaj rau xya lub hli na, thiab peb mus tau muaj xya lub teb chaws, yog hais tias tsis suav Indonesia ces muaj rau lub teb chaws xwb, rau qhov tias Indonesia ces thaum peb mus txog ces peb tsis mus tuam tshais thij no, yog Indonesia ces peb mus Nplog taw, raws li nej puas pom peb cov video peb Nplog taw peb tsis tuam tshais thij ces muab hais los ces tuam tshais thij ces peb tsis tau mus Indonesia. Tab sis cov teb chaws peb mus los ces yog cov no. Rau lub ntawm no, suav teb chaws Nplog nrog vim hais tias teb chaws Nplog kuj yog ib lub uas peb caij tawm teb chaws Nplog mus thiab. Ho yog hais txog kiag hais tias peb tuam mus tau hov deb na yom, ces peb mus tau muaj rau xya lub hli ces peb mus tau thaj tsam li ntawm 6000 lav kev na. Yog peb twb mus tau deb npaum li no lawm, vim li cas peb thiaj li tsum peb txoj kev tuam tshais thij peb thiaj li tsis mus na yom? Nws muaj ob qho na, ob qho tseem ceeb ces yog qhov ib ces yog qhov hais tias peb mus mus ces thawj cov teb chaws uas tsib rau teb chaws kuv hais tas los no peb mus no ces yog cov teb chaws uas nws pheej yig, ces peb tseem mus tau, rau qhov tias sab teb chaws no yog sab teb chaws ASEAN ces nws tseem pheej yig ces peb mus los nws tsis tshua nyuaj yom, kev noj haus kev pw, kev them ub them no los nws tseem pheej yig ces peb thiaj tseem mus tau. 10 npaj no, ib tug no 10 npaj. Qhov no ces twb yog 20 npaj ces kuv yuav mus nplaum li 20 npaj thiab. Tab sis mas vim hais tias dhau cov teb chaws no mus ces nws yuav kim heev na. Cov teb chaws peb yuav mus toj zoo Australia, mus rau Europe cov no ces nws kim lawm ces peb thiaj mus tsis tau lawm na. Ho qhov thib ob no ces yog qhov tias peb muab caij mus ntev dhau thiab peb caij txhua hnub xwb ces nws yog ib qho ua rau peb hnov tau hais tias kev caij tshais thij ces zoo li txaus nkaus li thiab. Twb tsis yog kev caij tshais thij, kev ua si ces txaus nkaus rau peb li thiab. Kev caij tshais thij no ces zoo li dhuav kawg thiab. Txaus nkaus li no, muab caij tau ntev dhau ces txaus nkaus li. Ces nws yog ob qho no yog ob qho uas peb ua siab rov qab los tsev lawm. Ho yog hais txog yav tom ntej hais tias peb puas yuav rov qab mus tuam tshais thij lawm, qhov no mas peb kuj lav tsis tau rau qhov tias tsam peb los nyob nyob no ces peb cia li rov qab muaj lub siab xav mus tuam tshais thij ces peb kuj cia li mus thiab los kuj muaj yom. Tab sis mas yog hais tias peb ho mus tsis tau no los peb kuj xav kom nej cov ntawm ko ib tug mus na. Es yog hais tias nej mus tsis tau no los tej zaum lwm hnub peb pab no kuj yuav rov qab, tsis yog peb peb leeg los tej zaum kuj yog ib tug ntawm peb peb leeg no kuj yuav rov qab mus dua thiab na. Tab sis mas tom ntej ces tsis paub na yom, ces tam sim no ces tsis tau muaj phem yuav mus tab sis mas kuj lav tsis tau thiab yom, tsam nyob nyob cia li tias ob mus no ces sawv tsees ces npaj tshais thij cia mus los kuj muaj thiab na. Ok, ces qhov toj mus tom no ces yog kuv yuav mus qhia nej txog hais tias peb mus tav no peb ho khwv nyiaj tau npaum li cas. Ua ntej kuv yuav qhia tias peb siv nyiaj tas cas na, khwv ua ntej yom, hais qhov khwv hais tias nyiaj nkag los li cas ua ntej. Tab sis mas ua ntej yuav tham qhov ntawd thiab no ces nej pab mus caum, yog nej leej twg tsis tau caum kuv tus Facebook no na, ces nej caum kuv tus Facebook no ua ntej na. Caum kiag ntawm kuv tus Facebook no, ntawm tus Facebook no kiag ho tsis tas ntawd kuv kuj muaj ib tug YouTube kuv tseem tab tom yuav ua tom ntej no na, muaj ib co video kuv tseem tab tom yuav tso tom ntej no thiab, nej mus caum kuv tus YouTube yog tus no thiab na. Ok, ces yog ntawd ces peb los learn kiag hais tias qhov uas khwv nyiaj, kev khwv nyiaj ntawm peb na nws ho khwv tau los pes tsawg txoj kev yom. Nws kuj muaj li ntawm peb txog plaub txog na. Qhov thib ib no ces thaum peb mus ces peb muaj ib tug uas peb hu hais tias tus GoFundMe, tus GoFundMe no ces yog ib tug website uas koj muaj ib lub tswv yim dab tsi ces koj muab sau rau ntawd ces lawv txhawb nyiaj, lawv xa nyiaj tuaj txhawb koj thiab no yom. Ces peb tus GoFundMe ces peb ua tau ob peb lub hlis peb kuj khwv tau thaj tsam li ntawm uas, tsis khwv, tib neeg kuj pab peb tau thaj tsam li ntawm 4000 tawm raws li ntawm koj pom ntawm no na, nws muaj li ntawm 4000 tawm yom. Ces qhov thib ib no ces yog peb tus GoFundMe na, ho qhov thib ob no ces yog cov nyiaj cov tib neeg lawv xav pab peb, me ntsis zoo li GoFundMe tab sis mas tus GoFundMe ces lawv pab peb ces lawv xa kiag tom GoFundMe yom. Ho tus thib ob no ces lawv cia li xa zoo li lawv xa PayPal pom, lawv cia li xa uas nyiaj tuaj hauv BCO One tuaj rau peb pom, los yog lawv cia li muab nyiaj rau peb tom tej kev xwb pom, lawv pom peb lawv xav pab xav txhawb nqa peb na yom. Ces qhov thib ob no ces peb khwv, qhov thib ob no ces lawv sawv daws muab tuaj ntau ntau rau peb thaum txij suav kiag thaum hnub peb mus txog thaum hnub peb rov qab los na, ces poob thaj tsam li ntawm uas 3000 dollar thiab na. Ho yog tham txog hais tias kev khwv nyiaj kiag ntawm peb na, ob qho kuv tham tas los no mas ob qho no mas yog ob qho uas lawv txhawb nqa lawv pab peb yom. Tab sis yog hais txog ntawm kev khwv nyiaj ntawm peb es peb khwv kiag na, ces nws muaj ob txoj hauv kev thiab ces muab hais los ces qhov GoFundMe twb yog qhov thib ib, qhov lawv pab twb yog qhov thib ob lawm, ces qhov thib peb no ces yog qhov peb khwv los ntawm Facebook os. Facebook no ces peb tso duab tso video los yog nej xa hnub qub tuaj na yom, ces peb laib nyiaj los li no thiab na. Ces cov los hauv Facebook no ces tag nrho ces peb khwv tau thaj tsam li ntawm 8000 dollar na. Qhov no mas thaj tsam xwb, tsis yog tus lej tiag tiag kiag lawm tab sis thaj tsam na, yeej tsis tsawg dua yeej tsis ntau dua 8000 dollar li, yeej poob thaj tsam li ntawm 8000 dollar yom. Ces qhov no yog tus Facebook na. Yog nej xav paub txog uas hais tias Facebook no nws khwv nyiaj tau li cas los mus li cas na yom, ces nej comment tuaj hauv no kom ntau ntau kuv mam li los piav rau nej kom laj iaj dua no los yog kom nws tob dua no na yom, kuv muab coj los piav rau nej dua ib zaug ntxiv tab sis yuav tsum yog lwm daim video tab sis yuav tsum nej comment tuaj thiab kuv thiaj li ua ntawd yom. Ok, ces qhov thib plaub uas peb khwv nyiaj, txoj kev thib plaub uas peb khwv nyiaj los ces yog YouTube na. YouTube no ces thaum peb nyuam qhuav pib kiag mus tuam tsev thiab peb twb tsis tau pib YouTube os, peb twb tuam peb twb mus yuav dhau teb chaws Nyab Laj na, ces peb mam li pib ua YouTube, peb mam pib tso tom YouTube ces peb mam ua cov video ntev ntev tso tom YouTube no neeg mam pib caum peb tom YouTube na. Tab sis thaum ntawd peb twb mus tau li thaj tsam ob lub hlis tom Nyab Laj ces peb mam pib ua no ces peb tus YouTube thiaj li tsis tau ntau npaum peb tus Facebook yom. Tab sis peb tus YouTube no ces tau tag nrho puag thaum peb suav kiag tias hnub peb mus los rov qab txog hnub peb rov qab los tsev na yom, tau thaj tsam li ntawm 1200 tawm xwb na. Kuj tsis tau ntau ntau rau qhov tias peb nyuam qhuav pib ces neeg nyuam qhuav pib caum peb ces peb nyuam qhuav muaj thaj tsam li ntawm 8000 leej neeg caum xwb na yom. Ces kuj tsis tau ntau heev tab sis Facebook no ces peb twb muaj ntawm 150 txhiab tawm leej caum peb ces peb thiaj li ib nyuag tau ntau zog los tom Facebook os. Yog li no muab saib plaub qho no na yom, muab plaub qho no coj los tso ua ke hais tias peb tau tag nrho peb cov nyiaj hais tias peb pib kiag teb chaws Nplog no mus tag nrho rau xya lub teb chaws no rov qab los poob teb chaws Nplog no, peb tau nyiaj ntau npaum cas na, koj muab suav tag nrho los ces peb tau tag nrho yog 16,000 dollar na. 16,000 dollar yog tus nyiaj, yog tus lej uas peb tau tag nrho los. Tab sis mas 16,000 dollar no peb ho siv tas lawm pes tsawg na yom. Kev siv nyiaj ces nws muaj ntau yam na, caij tsheb thij li peb ces yog mus siv nyiaj xwb na. Khwv nyiaj los yeej khwv tau tab sis peb yog mus siv nyiaj tseem tseem xwb ces kev siv nyiaj ntawm peb ces nws kuj muaj ib yog zaub mov, ob yog dej haus. Zaub mov thiab dej haus mas peb noj heev tiag tiag na, noj haus heev tiag tiag rau qhov tias peb caij tsheb thij ces nws siv dag siv zog ntau ntau, ces peb thiaj tau noj mov ntau ntau thiab haus dej na, tshav kub thiab ces haus dej ntau tiag tiag na. Dej thiab zaub mov ces yog ob qho loj tshaj plaws. Qhov loj thib peb ces yog chaw pw na, rau qhov tias tej lub teb chaws ces peb mus peb ob leeg na yom, peb ob leeg ces yog tias ob leeg no ces nws pheej yig os, tab sis mas yog hais tias peb leeg no ces lawv npuaj ib tug neeg ntxiv na, ces koj tau thim nyiaj ntau tshaj tej thaum, tej thaum piv xam tej thaum tias zoo li peb mus txog sab Thaib teb no ces koj pw ib hmos nyuam qhuav yog 500 npaj xwb na yom, ob leeg na yom, tab sis yog peb leeg lawm no ces lawv twb muab ua 700 800 rau koj them lawm na. Ces them tsev so ces peb them tas nyiaj ntau kawg rau tsev so thiab na. Dhau ntawm uas zaub mov dej haus tsev so lawm no ces nws kuj tshuav cov uas nqi chaw ua si yom, piv xam tias peb mus ua si rau qhov no, qhov no, qhov no no los peb tseem tau them cov chaw cov pib nkag mus mus los los thiab. Dhau ntawm qhov no lawm thiab no ces ho tseem tshuav tias peb cov tsheb thij nws piam li cas pom, peb yuav tau kho thiab los mus rau peb cov koob thaij pom, peb tau yuav cov koob thaij tshiab yuav tau kho li cas li cas ces peb thiaj siv tas nyiaj ntau heev thiab na yom. Ces hais kiag tag nrho hais tias peb cov nyiaj tag nrho peb siv ntawm thaum peb pib kiag mus hauv teb chaws Nplog no mus tas rau xya lub teb chaws no peb rov qab los txog teb chaws Nplog no ces tag nrho yog peb siv tag nrho yog 12,000 dollar na. 12,000 no yog nyiaj dollar nyiaj Amelikas os, ho qhov peb tau tag nrho los ces yog 16 phav dollar thiab, tab sis peb twb muab siv tas 12 phav dollar na. Ces raws li nej pom thiab raws li kuv piav no rau nej saib no ces nej twb pom hais tias peb cov nyiaj nkag plaws los xwb ces nws yeej tawm plaws mus li os, nws tsis yog hais tias nkag los ces peb yuav khaws tau ib leeg nyiaj ntsuj ntsim, nws tsis yog li ntawd yom. Rau qhov tias kev mus ncig ua si li peb no ces nws mus mus los los tas li ces muaj chaw siv nyiaj tas mus mus los los tas li ces nyiaj nkag los xwb ces nws nkag kiag lub hli no los ces tawm plaws pais, ces koj twb muab siv tas ces lub hli txog tod ces koj cov no nkag plaws rov qab los ces twb rov qab tawm kiag pais thiab ces muab hais los ces yeej khaws tsis tau li na. Thiab yog vim hais tias cov nyiaj nkag plaws los xwb nws twb tawm tas na yom, ces nws tsis yog tias tiag tiag mas yog tias cov nyiaj nkag los ntawd nws ntau dua cov nyiaj tawm no mas koj khaws laib me ntsuj me ntsis no mas peb mus ntxiv los kuj tseem laib. Tab sis vim hais tias tam sim no cov nyiaj nkag los ntawd nws nyuam qhuav txaus nkaus rau cov nyiaj tawm mus xwb yom, cov nyiaj nkag los thiab cov nyiaj tawm mus ces sib npawg zos ces nkag tom no los ces twb tawm mus, nkag tom no ces twb tawm mus, nkag tawm mus nkag tawm mus no xwb ces peb thiaj mus tsis tau rau cov teb chaws kim kim na. Cov no twb yog cov teb chaws pheej yig es nws tseem nyuam qhuav txaus kiag peb noj kiag xwb na yom, twb khaws tsis tau na ces yog peb cov teb chaws kim ces peb haj yam mus tsis tau na, rau qhov tias nws nkag los twb tsis txaus peb siv na yom, yog cov teb chaws kim na yom, ces vim no peb thiaj mus tsis tau. Yog hais tias koj ib leeg mus xwb na, yog piv xam li peb mus ces peb peb leeg ces chaw siv nyiaj ces nws ntau heev os. Tab sis yog hais tias koj mus ib leeg xwb es koj twb khwv nyiaj tau npaum li no lawm no ces nws kev mus ua si li peb mus no ces kuj ok thiab na, nws kuj tsis tau siv nyiaj ntau ntau yog koj ib leeg os. Tab sis yog koj ob leeg peb leeg ib yam peb no ces nws tau siv nyiaj ntau ntau na. Ces yog hais tias koj yog ib tug uas koj xav xav mus ncig ua si, mus tuam tsev thij li peb los yog mus nplog taw li peb, mus ev ib lub hnab los no mus nplog taw xwb na yom, li ntawd los kuj tau. Yog koj ib leeg no ces tej zaum nws kuj yuav tsis tas nyiaj ntau npaum li peb mus os. Ces yog koj yog ib tug neeg koj xav tias koj nyiam kev ua si, koj kuj xav mus sim mus ua si seb nws ho zoo li cas no los nws kuj yog ib qho zoo sim thiab na, rau qhov ib leeg ces kuj pab yam zog na. Ok, ces hnub no kuv los tham me li no los share me ntsis me me hais tias peb mus no nws ho tas nyiaj npaum li cas, peb ho khwv tau nyiaj npaum li cas los no yom. Es yog tias nej leej twg ho xav mus no los kom nej thiaj pom hais tias kev mus ua si no nws kuj lom zem, nws yeej lom zem, nws yeej haib, tab sis mas muaj kev siv nyiaj, muaj kev khwv nyiaj li no na yom, nws muaj peb txoj hau kev li no no ces kom vam thiab cia siab tias nej, kev kuv los share no kuj ua ib qho kev kawm rau nej kom nej paub hais tias, kom nej pom me ntsis tias yog mus no nws muaj kev mus li no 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 xwb mas. Ces yog nej tshuav dab tsi nej tsis nkag siab, nej tshuav dab tsi nej xav noog no los sau ntawv tuaj noog kuv na. Ok, ces los ntsib nej sawv daws li no xwb.